Fáilte isteach go Páirc an Chrócaigh den chéad uair tráthnóna agus cluiche ceannais Nicky Rackard faoi chaibidil againn tráthnóna agus Nua Eabhrac ag tabhairt aghaidh ar Thír Eoghain sa chéad chluiche de thrí cinn a bheas i bPáirc an Chrócaigh againn dhaoibh. An chéad ceann seo beo dar ndóigh ar YouTube agus na cluichí eile beo ar TG4 níos deireanaí. Tosóidh muid le na cuairteoirí agus sin iad foireann Nua Eabhrac a ghnóthaigh an cluiche leathcheannais an tseachtain seo caite i gcoinne Mhaigh Eo agus atá cáilithe don chluiche ceannais dá bharr sin. Bhuel tá neart réalta ar an fhoireann seo idir na postaí acu tá Cillian McNamara, Éanna Barry, Henry Keyes agus John O'Mara sa líne lántosach. Ansin tá neart leaids le taithí sinsir, sin é Seán O'Leary Hayes, fear a chaith geansaí sinsir Chorcaí, Bill Maher, a d'imir anseo le cúrsaí peile le Tiobraid Árann, agus i lár na páirce ansin tá Darragh Walsh agus Tom O'Mara. Sna tosaithe, sin iad na réalta ar fad, AJ Willis a fuair 3 chúl i gcoinne Mhaigh Eo an tseachtain seo caite, Thomas Tonto Douglas, fuair sé 1-7 agus mar lántosach ansin tá Johnny Glynn, iar-imreoir na Gaillimhe. Dhá athrú déanta ag Nua Eabhrac ón fhoireann a roghnaíodh roimh na seachtaine. Ní thosaíonn David Mangan, tagann Cian Barron isteach ansin i ngeansaí uimhir 18 agus ní thosaíonn Thomas O'Connor i ngeansaí uimhir 15, tagann Adam Loughlin Stone, sinsear le Luke Loughlin, a bhíonns ag imirt peil le Contae na hIarmhí isteach sa gcoirnéal chomh maith. Foireann Thír Eoghain agus chúig cinn as chúig cinn gnóthaithe acu sa gcraobh, gcraobh Nicky Rackard go dtí seo agus ag iarraidh dul ar ais go Corn Christy Ring an bhliain seo chugainn. Conor McAlton atá sa gcúl acu siúd. Odhrán McKee, an-mhaith mar lánchúlaí go dtí seo sa bhfeachtas agus taobh amuigh dhó, Finn Devlin, iontach ar fad sa tsraith agus sa gcraobh go dtí seo. I lár na páirce tá Cormac Monroe agus Sean Paul McKiernan, fear amháin as Éire Óg agus fear amháin eile as Eoghan Rua. Fear as Eoghan Rua atá 40 slat chomh maith, Kiefer Morgan. Taobh leis tá Aidy Kelly, captaen na foirne as Éire Óg agus ar thaobh na láimhe deise tá Ciarán McGill as Shane Ó Néill. Agus líne lántosach ansin, Shane Monroe, príomh-naoscaire na foirne, Michael Little taobh leis agus Niall McGarrell sa gcoirnéal eile do Thír Eoghain. Agus an réiteoir an tráthnóna don chéad chluiche atá ann, sin é fear Aontroma, sin é Ciarán McCluskey agus taobh leis beidh Ciarán O'Regan as Corcaigh agus Dean Alford as Baile Átha Cliath chomh maith agus Fintan McCotter, sin é an maor taobhlíne chomh maith agus Donie Hawkeye á phlé againn anseo chomh maith agus Dickie Murphy a bheas ag tabhairt aire do chúrsaí súil an tseabhac tráthnóna agus tá an lá go hálainn ach bhí roinnt mhaith báistí againn ar feadh cúpla nóiméad sular thosaigh an chluiche. Mar sin beidh sé sleamhain go maith. Nua Eabhrac dar ndóigh sna geansachaí saghas dúghorm agus Tír Eoghain sna geansachaí dearga. Agus Nua Eabhrac a tháinig inné an tseachtain seo caite agus bhí an cluiche i gcoinne Mhaigh Eo ceaptha a bheith acu ar an Satharn. Cuireadh siar é sin mar cuireadh moill ar eitilt leaids Nua Eabhrac. Mar sin b'éigean dóibh fanacht go dtí an Domhnach ach fuair siad an bua i gcoinne Mhaigh Eo agus cáilithe don chluiche ceannais seo. Bhí siad anseo anuraidh dar ndóigh i gcluiche ceannais Lory Meagher a ghnóthaigh siad agus ag iarraidh an darna ardú céime a bhaint amach as a chéile. Agus beidh neart taithí ag an fhoireann seo ar nós Johnny Glynn, Sean O'Leary Hayes chomh maith, Bill Maher, AJ Willis, neart taithí ó chaith Tír Eoghain an ceathrú cluiche ceannais acu in 12 bhliain agus iad ag iarraidh an t-ardú céime a bhaint amach agus dul ar ais go Corn Chríost Rí. Agus muid ag fanacht anois go mbeidh an téamh suas críochnaithe ag an dá fhoireann, ní bheidh ár na bhFiann roimh an gcluiche ceannais seo. Feicim Johnny Glynn ansin agus bindealán thimpeall ar a chos ar thaobh láimhe clé. Johnny d'imir le Gaillimh anseo i gcluiche ceannais 2017 a ghnóthaigh siad i gcoinne Phort Láirge dar ndóigh. Agus roinnt cluichí dúshláin imrithe ag Nua Eabhrac d'imir siad club i mBoston agus d'imir siad comhfhoireann San Francisco chomh maith, rud nach raibh acu le blianta siar. Bhí bhí siad cúpla bliain ó shin dar ndóigh ag imirt sa Sraith Chonnachta ach ní raibh sé sin ar fáil dhóibh i mbliana. Ach Tír Eoghain an-mhaith sa tsraith agus sa gcraobh go dtí seo agus mar a deir mé chúig cinn as chúig cinn gnóthaithe acu i gCorn Nicky Rackard. Críochnú ar bharr na sraithe sin agus a chinntigh go raibh siad sa gcluiche ceannais. Maigh Eo a chríochnaigh sa dara háit, thug siad san aghaidh ar Nua Eabhrac an tseachtain seo caite ach níor éirigh leo. Ach an réiteoir ag séideadh na feadóige anseo mar tá muid ag breith ar nóiméad amháin chun a haon. Ach sa dian níl an ghaoth anseo gur fiú trácht air tráthnóna i bPáirc an Chrócaigh. Agus deireanaí Ciarraí deireadh tabhairt aghaidh sa gcluiche ceannais i gCorn Chríost Rí. Agus ina dhiaidh sin ar fad cluiche ceannais faoi 20 peile Ciarraí in aghaidh Thír Eoghain agus cluiche ceannais faoi 20 iomána ar siúl amárach chomh maith. Cluiche sin ar fad beo ar TG4 Gaillimh i gcoinne Chontae an Chláir. Seo an chéad cluiche ceannais an deireadh seachtaine seo. Agus go raibh caint is cúiteamh ar cé chomh maith atá Nua Eabhrac. Ach bhí an cluiche ceannais anuraidh, ní raibh sé chomh héasca sin. Feicim captaen na foirne Johnny Glynn ansin, istigh ansin. Fear a bhí ag plé le cúrsaí peile chomh maith thall i Nua Eabhrac. Agus iad sin ag fáil faoi réir. Mar sin, tá muid beagáinín thiar den am. Tá sé a haon a chlog agus níl na foirne réidh fós. Agus an réiteoir cinnte go mbeidh an cluiche seo tosaithe in am, dar ndóigh má bhíonn na foirne seo críochnaithe. ar chomhscór. Beidh am breise againn agus pocanna éirice más gá. Agus beidh, ceapaim go mbeidh Tír Eoghain ag bualadh isteach taobh láimhe deise, mar níl aon ghaoth ann ach bhí roinnt báistí ann sular thosaigh an cluiche seo, mar sin beidh sé sleamhain. Agus má tá aon ghaoth ann, go hiondúil tagann sé isteach ar thaobh láimhe deise agus sibhse ag breathnú amach. Agus siad Nua Eabhrach a bheas ag bualadh isteach i dtreo Cnoc 16 ar dtús. Deacair an cluiche seo a thuar. Cé chomh láidir is atá Nua Eabhrach, neart imreoirí le taithí acu. Ach feicim linn tá Tír Eoghain an-láidir ag an leibhéal seo chomh maith. Agus na himreoirí curtha ar a chéile. Sliotar chaite seachas aon rud eile. Agus é sin déanta faoi dheireadh agus tá muid faoi lán tseoil anseo. Agus seilbh faighte ag Nua Eabhrac den chéad uair anseo. Agus amach anseo fad le AJ Willis, fear Thiobraid Árann. Ceann seo buailte ag Willis. Beidh sí sin an-scór má tá sí ann agus tá sí thar an trasnán. Scór maith ag AJ Willis, ceann de réalta Nua Eabhrach. Agus ní ach nóiméad caite. Agus fear atá ag imirt le Tiobraid Árann thall ansin chomh maith. Fáil an chéad scór do Nua Eabhrach. Chéad poc amach le tógáil ag Tír Eoghain. Tá siad ag iarraidh socrú síos anseo. Imreoirí le neart taithí acu féin anseo a bhí i gcluichí ceannais Nicky Rackard chomh maith. Pioctha suas an t-am sin ag Tom O'Mara. Siar féin Tom. Agus ceann seo buailte ag John O'Mara. Isteach i dtreo an líne lántosach anois. Agus ansin sin tá Cian Barron. Cian Barron ag gearradh trasna, fuair siad cúl an bhliain seo caite. Tá Johnny Glynn istigh ach an-chosaint déanta an t-am sin ag Dean Rafferty agus tá sí amach ar thaobh na láimhe deise. Ach chonaic muid an dainséar a bhain le líne lántosach Nua Eabhrach ansin. Ach Rafferty déanta go maith. Seo cúl báire Thír Eoghain mar sin. Conor McAlton. Sé ceann fada. Agus cé a bhuas an briseadh seo? Darragh Walsh thiar ansin ag iarraidh an ceann seo a phiocadh suas. Ní éiríonn leis í a phiocadh. Tá sí faighte ar ais ag Nua Eabhrach. Tom O'Mara. Pas saghas ard ach tá sí faighte acu. Agus Nua Eabhrach sa sór scór eile. D'fhéadfadh cúl a bheith anseo acu má tá an pas cruinn. Tá sí sin buailte agus ba cheart go mbeadh an dara ceann acu agus tá. Agus í faighte ag Darragh Walsh as Cumann Aodh Óg i gContae an Chláir ach is as Rinn Ó gCuanach i nGaeltacht na nDéise a mhama agus beidh siad sásta leis sin sa dá áit agus Darragh á chur faoi i Nua Eabhrac le roinnt mhaith blianta. Darragh a chaith geansaí faoi aois Chontae an Chláir. Ceann sin tógtha gearr ag Tír Eoghain. Agus Tír Eoghain Socrú síos sa gcluiche seo, tá siad faoi bhrú go dtí seo, faighte ag Johnny Glynn. Johnny le pas láimhe saghas ard. Agus an liathróid san aer, cé a ghnóthós an ceann sin, faighte ar ais ag James McCann ach níor éirigh leis í a smachtú. Faighte arís ag Darragh. Darragh, fuair sé ceann ar thaobh láimhe deise, an ceann seo lena chiotóg. An sí sin ag casadh idir na postaí, tá sí sin thar an trasnán. Agus Darragh Walsh le péire cheana féin. Caite 2 nóiméad. Bhí a dhaid chomh maith ag plé le cúrsaí bainistíochta i gContae an Chláir, cúrsaí peile. Ceann sin buailte go hard. Chuile briseadh uait ag Nua Eabhrac go dtí seo. Conor Hammersley, fear eile don as Tiobraid Árann. Ceann sin go deas. Preabann sí sin isteach i dtreo líne lántosach. Barron ag casadh anois. Tá greamú deas ag fear Thír Eoghain an uair sin. Agus Dean Rafferty tar éis dhá ghreamú maith a fháil ach sliotar caillte ag Tír Eoghain arís. Nó sé gnóthaithe ag Tom O'Hara. Cor camán iontach an t-am sin leathchúlaí láir Thír Eoghain sin é Fionn Devlin. Ach tá an pas seo isteach fad le AJ Willis. Willis thar a chloigeann. Á, déanta go deas ag Willis. An gcríochnóidh sé le scór. An pas sin amach. Pioctha san aer an t-am sin ag Adam Loughlin Stones. Stones! Ach an ceann sin imithe amú. Mar sin fanann an scór mar atá. 0-3 le 0-0. Poc amach gearr tógtha ag Tír Eoghain. Níor éirigh leo smacht a fháil ar an sliotar fós. Séamus Sweeney. Suas fada taobhlíne ach an ceann sin gearr amach agus beidh sí sin léite ag Bill Maher. Fear a d'imir sinsir peil le Thiobraid Árann agus d'imir sé don anseo i gcluiche ceannais leathcheannais na hÉireann. Ceann sin buailte ag Barron. Beidh sí sin gearr agus an chuma na fear 40 slat sin Tommy Tonto Douglas as De La Salle i bPort Láirge ach an ceann sin glanta suas ag Tír Eoghain. Tá siad faoi bhrú cheana féin thiar ansin. Sin an leathchúlaí láir, Fionn Devlin. Fionn ag seasamh, an camán briste. An t-ádh leis go ndeachaigh sí sách fada. Faighte ansin ag Little. Little siar fada le Sean Paul McKernan. Ceann ard anois. Briseann sí sin go deas go Niall McGarrell. Bhfuil sé in ann an chéad scór a fháil do Thír Eoghain? Ba cheart go mbeadh. Agus tá sí sin thar an trasnán. Scór a bhí ag teastáil ó leaids Thír Eoghain. Agus McGarrell thar an trasnán. Céad nóiméad caite, 0-3 le 0-1. Poc amach fada. Agus sé Tír Eoghain a ghnóthós an briseadh seo. Faighte ag Cormac Munroe. Pasanna gearr, ba cheart mar scór anseo ag Aidy Kelly, captaen na foirne. Bhí neart ama aige. Tá sé thar an trasnán. Agus socróidh sé sin síos iad anois. Bhí tús maith déanta ag Nua Eabhrac go dtí seo. Cillian McNamara, tig seisean fada arís. Ó, déanta go hálainn an t-am sin a théann sa mbealach air. Má théann sí sin an trasna ag Fergal Donaghy. Ach ní fhaca an ceann sin. Ach i bhfad níos fearr ó Thír Eoghain. Na guaillí oscailte ag an gcúl báire amach fad le Darragh Walsh arís, pioctha suas arís ag Nua Eabhrach. Pasanna cliste go dtí Barron ansin. Sliotar caillte aige faoi dhó, í faighte fós aige. Barron fós ag imeacht leis sa tóir ar chúl ach tógfaidh sé pointe. Agus déanta go deas agus breathnaíonn Nua Eabhrach contúirteach nuair a théann an sliotar isteach ansin. Agus Cathal Barron lena chéad scór. Agus nuair a taobhlíonn sé isteach, píosaí de chamán fós ansin agus tá leath den chamán imithe, tá cuid eile fós ann. Ceann sin buailte déanta go deas an t-am sin ag James McCann mar bhí sí sin deacair, camán caillte aige. Beidh leaids óga Thír Eoghain ag imirt peile níos deireanaí. Ní an kick pass is fearr ar domhan ach gnóite acu cheana féin. Aidy Kelly, riail an buntáiste aige, cuireann sé ceann isteach i dtreo an líne lántosach agus buaileann sí sin faoi chlogad fear Nua Eabhrach, an lánchúlaí ansin Harry Henry Keyes. Ach beidh poc saor anseo ag Tír Eoghain. Agus beidh seans acu an bhearna a laghdú go ceann amháin. Agus tá maor taobh líne anois isteach agus an tríú phíosa den chamán glanta suas aige. Ach seo é, fear aeróg. Aidy Kelly, captaen na foirne, a thógfas an ceann seo. Agus príomhnaoscanna na foirne ó na pocanna saora ag an bhfeachtas. Ach ní hiad ceann éasca anois mar fheiceann sibh. Fén am a bhuailfidh sé, beidh sé díreach thar an líne leath bealaigh. An ceann sin buailte sách fada aige. Tá sé féin sásta léi agus cé nach mbeadh an ceann sin buailte thar an trasnán ag Kelly, an chéad scór ó phoc saor againn. Agus sin am go leith caite. Cluiche taitneamhach go maith go dtí seo. An ceann seo buailte fada arís ag Nua Eabhrach. Imreoirí móra láidir acu. Ceann sin tite amach as lámha Darragh Walsh agus í pioctha suas ag Cormac Munroe. Spás ansin seo ag Kelly arís. Bhfuil na foirne ar comhscór aige? Ní dóigh liom go bhfuil. Sin péire amú ag Tír Eoghain. Tá siad cinnte socrú síos sa gcluiche seo. Ceann sin amach i dtreo Sean O'Leary Hayes ach léite ag fear Thír Eoghain agus déanta go maith Kiefer Morgan. Tromlach na himreoirí ó 3 chlub anseo ag Tír Eoghain, Cumann Aer Óg. Seachtar acu sin ag tosú tráthnóna. Meascán de na clubanna ag Nua Eabhrach. Agus na himreoirí a chuaigh ar ais abhaile roimh na seachtaine. An ceann sin buailte ag Fergal Donaghy. Sin ceann isteach i dtreo Munroe. Ní fhaca muid Shay fós. Tá sí faighte aige. Agus bhfuil feall déanta ar Shay Munroe? Níl, deir an réiteoir. Aisteach an cinneadh sin. Cinnte bhí an sliotar ina lámh aige agus thit sé. Agus tá fear Nua Eabhrach ar an sliotar ach tá an réiteoir chun an sliotar a chaitheamh isteach. Ach Shay Munroe, má éiríonn leis sliotar a fháil isteach ina lámh, tá sé cumasach go maith, láidir agus, bhuel, modh díreach a bhíonns aige go minic. Agus nach gcuirfeadh sé iontas ort dá bhfaigheadh sé cúl tráthnóna. Ceann sin caite isteach, í gnóite an t-am sin ag Brian McPartland. Agus glanta ag Nua Eabhrach ach geansachaí dearga a ghnóthós an rás sin. An chéad cheann acu sin ná James McCann. McCann, cloigeann ard aige, ceann isteach sa spás, is í sin contúirteach ag McCann, liathróid álainn. Agus rás atá ann anseo agus í faighte anseo ag Kieran McGill. Kieran isteach fad le Munroe. Dúirt mé go raibh sé ag cuartú cúl agus níl sí faighte aige. Sábháilte ag an gcúl báire McNamara agus ceapaim go bhfuil sí faoi seachas Munroe ag déanamh aon rud eile agus beidh sé díomách leis sin. Agus Cillian McNamara idir na postaí do Nua Eabhrach agus tá mé ag ceapadh gur ghortaigh sé sin é. Bhuel, cinnte ghortaigh an sliotar é nó ghortaigh an greamú a rinne Munroe ina dhiaidh. Ach an dainséar a bhain le Shay Munroe sin sin, liathróid álainn ag James McCann ag preabadh os a chomhair agus an-deacair d'aon chosantóir tada a dhéanamh faoi sin. Ach an t-ádh dearg le leaids Mheiriceá nár ghéill siad cúl ansin. Tá siad fós chun cinn sa gcluiche seo. Ceann sin pioctha suas anseo ag Hammersley. Conor Liathróid álainn ag Conor Hammersley ach níl sí sin léite ach tá sí faighte acu chomh maith. Tá seans ar chúl anseo acu. An ceann seo buailte ón posta. Maide trasna buailte ag Douglas. Bhí sé bhí sé ag iarraidh díreach í neadú isteach sa gcoirnéal. Níor éirigh leis ach tá Nua fós i seilbh na liathróide. Barron anseo faoi bhrú. Cor camán iontach an t-am sin ag Neil McGarrell. Tá sí fós ag Nua Eabhrach. Agus dhá sheans ar chúl an dá thaobh. Á, greamú féaráilte láidir an t-am sin ar Hammersley. Tír Eoghain ag cosaint go maith anseo. Tiocfaidh sí trasna. Léite go deas. Bhfuil scór eile anseo ag Darragh Walsh? Darragh buailte thar an trasnán. Ah, sin an-scór ag Darragh. Agus fear Aeróg na hInse i ngeansaí Nua Eabhrach ag déanamh go maith anseo. 3 cinn faighte aige. Ach mí-ádh ceart le Thomas Tonto. Douglas nár éirigh leis an cúl sin aimsiú. Bhí sé ag iarraidh a chur díreach isteach sa gcoirnéal ach níor éirigh leis agus Tír Eoghain agus Nua Eabhrach Seansanna ar chúl an dá thaobh ach pé eatarthu, 10 nóiméad caite, 0-5 le 0-3 agus an bháisteach tosaithe anseo i bPáirc an Chrócaigh agus feicfidh sibh taobh eile den pháirc faoi cheann soicind le daoine ag baint sult as an gcluiche seo. An Ríocht ag iarraidh faoiseamh a fháil ón mbáisteach. Ní raibh mórán báistí ann le cúpla seachtain anseo i mBaile Átha Cliath, buíochas le Dia, ach an sliotar faighte ag Tír Eoghain agus faighte ag James McCann. McCann faoi bhrú. Scaoileann sé leis an gceann sin. Sonc sa droim ansin, ní idir réiteoir agus éiríonn le Kiefer Morgan sliotar a thabhairt leis. Monroe istigh ansin ag fanacht ach blocáil agus cor camán maith déanta ag Brian McPartland. Johnny O'Mara agus ceann glanta anseo ag Nua Eabhrach. Í seo léite an t-am seo ag Fionn Devlin. Leathchúlaí Thír Eoghain. Buail sé ceann fada i dtreo Monroe. Bhí Monroe tagtha amach, cuartú seilbhe. Agus ag sí sin chomh fada leis an gcúl báire. Agus Bill Maher am aige liathróid gleoite a chur amach i dtreo Tom O'Mara. Spás ag Tom O'Mara, tabharfaidh sé faoi na postaí. Tá sí ag taisteal ceart go leor agus bhfuil sí cruinn? Tá sí sin í fhéin cruinn, an-scór ar fad ag fear lár páirce Nua Eabhrach. Agus an bhearna méadaithe go 3 cinn. Agus an bháisteach tosaithe anseo. I bPáirc an Chrócaigh. An ceann sin íseal an uair seo agus sonc beag sa droim agus í sin gnóite agus poc saor faighte ag Tír Eoghain anseo. Agus tógfaidh Eddie Kelly an ceann seo arís. Agus an ceann seo beidh níos deacair ná bhí sé ar deireadh. Chuir an ceann acu seo ag teastáil. Kelly ag fáil faoi réir. Arís tá sí buailte aige agus arís tá mé ag ceapadh go bhfuil sí sin thar an trasnán, an-scór. Mar sin an bhearna laghdaithe arís agus 12 nóiméad caite sa gcéad leath. Corn Nicky Rackard, na buaiteoirí tiocfaidh siad chun cinn do Corn Chriostóir Uí Riain na bliana seo chugainn. Ach botún déanta ansin ag Nua Eabhrac agus í faighte ar ais anseo ag Ciarán McGill. McGill go hard agus tá brabach déanta aige. Agus scór deas ansin ag McGill. Botún déanta ag cúl báire Nua Eabhrac leis an bpoc amach sin. Tá siad gearr agus an cosantóir déanamh botún. Tiocfaidh siad fada arís. Ní fhaca mórán de Johnny Glynn fós sa gcéad leath seo. Ceann sin san aer. Heinz Adam Loughlin Stones. Ina bhróg a chuireann sé an ceann seo chun cinn. Feictear peileadóir Nua Eabhrac chomh maith. Ceann sin casta agus buailte ag Morgan. Piocfaidh John O'Mara an ceann seo suas. An uair sa mbeis siar ansin ag Nua Eabhrac. Cuireann sé ceann fada. Agus rás a bheas ann. Douglas ag an ceann seo a phiocadh suas. Contúirt ag baint leis seo. Douglas an ceann sin a thrasnú. Tiocfaidh an lánchúlaí amach agus glanfaidh siad an ceann seo. Agus í faighte an t-am sin ag Dean Rafferty. Siar fada leis an gcúl báire. Pas gleoite ag an gcúl báire. Agus pas níos deas anseo ag Tír Eoghain. Ceann seo sa spás ag Monroe. Monroe, níl an chéad teagmháil iontach aige. Agus thug sé sin seans go Henry Keyes. Ceann sin glan suas í faighte Monroe. Bhfuil rith an buntáiste aige? Níl. Tá sé ag cuartú cúl. Monroe, pas insa trasna. Bhfuil cúl anseo ag fear lár páirce? Níl. Ach tá poc éirice cinnte. Agus poc éirice anseo ag Tír Eoghain. Agus cinneadh éasca ag an deireadh ag réiteoir. Agus bhuel bhí leathsheans cinnte bhí poc saor ag Monroe, rud nach bhfuair sé. Ach Kieran McCluskey as Aontroim. Ag déanamh an comhartha go bhfuil poc éirice anseo ag Tír Eoghain. Bhí an-chosaint ag an líne lánchúil ar dtús. Agus an bhfeicim cárta? Sin an chéad cheist eile, ní dóigh liom go bhfeicfidh. Ní fheicim go bhfuil an réiteoir ag caint léi anois. Séamus Sweeney a bhí istigh ansin. Ní gan uimhir 5 ach ag imirt i lár páirce do Thír Eoghain. Ach sé Ciarán McGill, cheapfainn, a thógfas an poc éirice. Neart cúil faighte ag Tír Eoghain go dtí seo sa bhfeachtas. Shamhlaigh go dteastódh sé tráthnóna. Mar sin Ciarán McGill faoi na postaí. Cillian McNamara a dhul siar, ní fhaca muid aon chárta. Bhí seans ar chúl níos túisce, rinne McNamara sábháil. An féidir leis a dhéanamh arís? Nó an féidir le McGill cúl a aimsiú a chuirfeadh Tír Eoghain chun cinn? McGill, á, déanta go deas aige agus tá Tír Eoghain chun cinn agus Ciarán McGill, b'fhéidir nár theangaigh sé chomh iontach sin léi ach tá sí imithe isteach sa gcúl. Mar sin, an bhfuil freagra anois ag leaids Nua Eabhrach? Ceann sin buailte fada arís. Ach tá na driseachaí agus an liathróid gnóite an t-am sin ag Fergal Donaghy. Donaghy amach fad le McGill arís. McGill, an mbeidh sí sin baileach sách fada? Ní bheidh. Agus an ceann sin caillte. Agus curtha amach. Mar sin, leaids Thír Eoghain ag imirt go maith anseo. Poc deas a bheas ann agus tógtha Little an ceann seo. Ach áit a raibh tús maith ag Nua Eabhrac bhí siad 3 cinn chun cinn. Freagraí maith ag Tír Eoghain. Ceann sin smachtaithe go deas. Déanta go hálainn an t-am sin ansin chomh maith ag McGarrell. McGarrell taobh istigh ag Kelly. Tarraingíonn Kelly! Ó, sábháil déanta ag McNamara. Ach Kelly go hálainn. Dá mbeadh sí curtha isteach ina lámh aige, ní bheadh aon seans ar chúl aige. Tharraing sé fad na talúna. Agus McNamara airdeallach an t-am sin le sábháil mhaith. Mar sin, Tír Eoghain ag imirt go maith anseo. Agus seans eile anois ag Kelly cúl glan a chur idir na foirne agus muid thart ar 16 nóiméad caite sa gcéad leath. Ceann seo buailte aige. Buaileann sé an-an-ard é, ach tá siad chomh cruinn le rud ar bith eile. Agus iontach go maith ag Kelly. Ní bhfuair sé an cúl ach fuair sé an poc saor. Mar sin 16 nóiméad, 1 6 le 0 6. Feicfidh muid anois bhfuil freagra ag leaids Nua Eabhrac. Déanta go maith an t-am sin ag Barron. Adam Loughlin Stones a bhí ann agus Loughlin Stones ag gnóthachtáil an poc saor. Agus ní dóigh liom go raibh iarracht ar phoc saor fós ag Nua Eabhrac go dtí anois. Agus tugtha Thomas Douglas amach ina threo seo. Sin fear Phort Láirge an ceann sin buailte aige agus í sin seolta thar an trasnán aige. 0 7 mar sin le 1 6. Chéad poc saor faighte ag Nua Eabhrach. Ceann seo fada. Briseadh go leor briseadh gnóite anois ag Tír Eoghain. Tá fear taobh istigh leis féin, má éiríonn leis í a fháil. Tig sí fada le Monroe, má chasann sé, tá seans ar chúl acu. An tá sí sin thar an trasnán. Agus an-scór ag Monroe ach ní fhaca sé Ciarán McGill istigh ansin. Agus an chéad scór faighte ag Monroe ó féin. Bhí seans ar chúl. Tá ardach seachlag, an ceann buailte amach, cúl glan idir na foirne. Briseadh arís, an uair seo gnóite ag Nua Eabhrac, an chéad ceann píosa faighte ag Hammersley. Hammersley stoptha suas ansin agus iomarca coiscéime deir an réiteoir. Agus poc saor eile anois ag Kelly agus an bhearna a mhéadú go cheithre cinn maidir leis an ceann seo a aimsiú. Seo an ceann is faide amach a thóg sé fós. Slat nó dhó goidte aige. Ach an maor taobh líne ag rá leis dul siar píosa. Mar sin Kelly gan ceann ar bith curtha amú aige ar na pocanna saora go dtí seo tráthnóna. Chuir sé cheithre cinn eatarthu. Bearna mór shamhlaigh go dtí seo. Ní dóigh liom go bhfuil an ceann sin cruinn agus níl. 3 cinn curtha amú ag Tír Eoghain. Ceann sin fada. Níl ag éirí le Nua Eabhrac na pocanna amach sin a ghnóthachtáil glan sa dara chuid den chéad leath seo. Sin an-mhaith sa gcéad chuid. Agus Tír Eoghain ag glanadh suas ina briseachaí. Tá fear leis féin, sin fear dá slat, Kiefer Morgan. Kiefer buaileann sé ceann. Beidh sé triail í a chur thar cloigne leaids Nua Eabhrac. Tá sí tite amach as lámh an chéad fhear. Ní an pas is fearr amach fad le Bill Maher. Piocfaidh Bill an ceann seo, tiocfaidh sé siar fad leis an gcúl báire. Cillian McNamara. Agus tiocfaidh McNamara gearr ach tá dearg-obair ansin, Henry Keyes istigh ansin. Ceann sin gnóthaithe ag Douglas. Douglas ag imirt faoi aois le Port Láirge. Douglas fós ag imeacht leis. Bhfuil sé scór anseo, greim gearr ar an gcamán agus scór deas néata aige. Darna ceann as a chéile faighte aige. Ansin péire eatarthu uair amháin eile. Tír Eoghain a dhul gearr anois leis an bpoc amach sin. Agus í faighte anseo ag Fergal Donaghy. Cúpla coiscéim sa mbreis tugtha ag Donaghy. An sliotar caillte aige. Faighte ar ais an t-am sin ag lánchúlaí sin Odhrán McKee. Tír Eoghain ag iarraidh a dhul gearr. Ba cheart go léifeadh Éanna Barry an ceann seo go Nua Eabhrac agus seisean léite aige. Barron ag casadh. Greamú láidir siar chomh fada le Barry arís. Éanna faoi bhrú agus casann siad go sciobtha ag Adam Loughlin Stones. Ceann sin ag briseadh agus déanta go maith ag an gcúl báire. Conor McElhatton. Ach tá an liathróid imithe amú air agus í faighte ar ais anseo. Hammersley ar ais. Fear leis féin, bhí ceap d'fhéadfadh scór a bheith anseo ag Nua Eabhrac, an ceann seo buailte ag Bill Maher agus an bhfuil Bill Maher théis an ceann sin a chur thar an trasnán? Tá! Beirt as Tiobraid Árann le chéile an t-am sin agus Bill Maher ag laghdú na riaráistí go ceann amháin arís. 1, 7, 0, 9, cluiche taitneamhach anseo againn. Bhí daoine ag rá go mbeadh b'fhéidir Nua Eabhrac róláidir don chomórtas seo faoi láthair. Níl. Agus sí Tír Eoghain atá i ngob chun cinn. Ceann seo gnóthaithe ag Hammersley arís. Conor ag casadh. Ceann sin isteach i dtreo AJ Willis. Tá coinnithe ciúin go dtí seo acu. Willis amach fad le Douglas. Douglas ag casadh ach níl coiscéimeanna deir an réiteoir. Agus Donaghy fáil faoi réir leis an gceann seo a thógáil. Chuimhnigh tú gur 3 chúilín ag Nua Eabhrac théis 2 nóiméad. Léiríonn sé chomh maith atá na cosantóirí Thír Eoghain ó shocraigh siad síos. An ceann seo fada agus briseann sí seo isteach i dtreo Monroe ach Bill Maher á phiocadh suas. Tá an sliotar sin fliuch. Bhí sé báisteach cúpla uair anseo. Keyes i dtreo Darragh Walsh. Ní éirigh leis an ceann sin a phiocadh suas. 3 cinn faighte aige ón imirt go dtí seo. Pioctha suas an t-am seo ag Cormac Monroe. Monroe arís, lads Thír Eoghain ag aimsiú spáis. Kiefer Morgan ag oscailt na gcuaillí agus an ceann sin aige agus scór deas ag Morgan. 1-8 le 0-9. McNamara ag bualadh fada. Pioctha suas ag Hammersley ansin. Ceann sin anois isteach i dtreo Johnny Glynn. Glynn istigh, faighte ag Johnny, camán ard, bhfuil sí faighte ag Johnny Glynn, á, maide trasna buailte ag Nua Eabhrac arís, ba cheart go mbeadh cúl acu agus tá! AJ Willis. Johnny Glynn lena bhróig, an maide trasna buailte agus thit sí isteach i lámha AJ Willis agus tá Nua Eabhrac chun cinn. Agus, bhuel, ní minic a bhíonns leaids na Gaillimhe agus leaids Thiobraid Árann ag obair as lámh a chéile ach bhí ansin i ngeansaí Nua Eabhrac agus an cúl faighte ag AJ Willis. Agus cheapfainn muna mbeadh an cúl faighte aige b'fhéidir go mbeadh poc éirice mar bhí lámha an-an-ard ar Johnny Glynn. Ní fhaca sé mórán den tuilleadh go dtí seo. Ach do chuaigh sí isteach chomh fada leis. Tá an fear a d'imir i gcraobh shinsir peile Chúige Chonnacht cúpla bliain ó shin le Nua Eabhrac. D'imir sé a chuid peile le Cathair Loistreáin i nGaillimh. A chuid iomána dar ndóigh le Ard an Rátha ach an ceann sin faighte ag Johnny Glynn. Fear mór millteach ar imeall na cearnóige. Réiteoir ag cinntiú go bhfuil chuile rud ceart go leor. Bhí sé ag caint ansin le Odhrán McKee, lánchúlaí. Mar sin, Nua Eabhrac imithe chun cinn. 1-9 le 1-8. Ceann seo gnóthaithe arís ag Hammersley ansin. Hammersley ag dul siar agus poc saor gnóthaithe aige. Agus tiocfaidh Douglas anois siar chun leis an gceann seo a thógáil. Agus mar deir níl poc saor dáiríre anseo i gceann-áras tráthnóna. Ceann seo buailte ag Douglas. Tá sí sin ag taisteal agus tá sí thar an trasnán. 1-10 le 1-8. Tá mar fear as De La Salle. Cumann a bhí an-ghar go. Baile Mhic Gonair le roinnt blianta ach níor éirigh leo iad a chloí. Agus an cuma céanna le John Mullane a d'imir anseo do Phort Láirge go minic. An ceann seo buailte aige, cúl báire Thír Eoghain. Tír Eoghain anois agus iad 2 chúilín le fáil. An ceann seo pioctha suas ag Little. Déanta go deas aige amach fad le Monroe. Monroe an ceann sin i dtreo Kelly. Briseann sé sin. Sí pioctha suas an treo ag Kiefer Morgan. Ní raibh sí pioctha suas glan ar an gcéad iarracht. Caithfidh sé casadh siar. Agus lag-iarracht a bheas ann agus tiocfaidh sé chomh fada leis an gcúl báire. McNamara. Nua-Eabhrac le pasanna gearra ach arís gearr amach sin ag Niall Niall McGarrell. D'fhéadfadh cúl a bheith anseo acu. Á, glanta go deas an t-am sin ag Keyes. Sin faoi dhó anois. Tá pasanna gearra Nua-Eabhrac ag cruthú fadhbanna agus tá poc saor anseo ag Tír Eoghain. Ach ag iarraidh a bheith róchliste thiar ansin. Agus ba poc saor éasca go maith anseo ag leaid Thír Eoghain. Agus clabaireacht á dhéanamh ag fear Nua-Eabhrac mar sin tiocfar isteach an sliotar agus 1-9 le 1-10 a bheas ann agus 10 nóiméad fós fágtha sa gcéad leath. Mar sin Kelly. Ní dóigh go dtriailfeadh sé cúl. Ceann sin buailte aige go deas réidh thar an trasnán. Agus fáil seansanna ar chúl an dá thaobh. Níl feicthe ach péire 1-10 le 1-9. Agus fear graitheach go maith atá Cillian McNamara go dtí seo tráthnóna. Ceann sin buailte fada aige. Ach arís, briseadh uait ag leaid Thír Eoghain, ceann sin ard. Keyes is ansin, bhfuil sí pioctha suas ag Little Neil. Faighte an t-am seo ag Henry Keyes. Keyes dul chun cinn, greamú féaráilte láidir an t-am sin. Péire acu sin feicthe an tráthnóna. Agus bulcaí na n-imreoirí anois ag an sliotar sin a phiocadh suas. Agus an réiteoir fá le chaitheamh isteach ach í cúirt an t-am seo ag John O'Mara. Johnny Glynn thiar ansin ag iarraidh an sliotar a phiocadh suas. Johnny ag titim. Agus anois caithfear isteach an sliotar. Agus an réiteoir á chaitheamh isteach, pioctha suas ag Johnny Glynn. Tá camán deas an t-am sin ag McKee air, ach poc sleasa a bheas ann. Johnny tagtha amach. Ní fhaca muid mórán dhó ar imeall na cearnóige ach b'fhéidir mar sprioc don phoc amach go Nua-Eabhrac mar níl ag éirí leo pocanna amach a ghnóthachtáil mar a bhí siad sa gcéad cúpla nóiméad. Foireann Chiarraí tagtha amach thíos fúinn anseo, beidh siadsan i gcoinne Dhoire dar ndóigh. Cluiche ceannais Chriostóir Uí Rinn níos deireanaí. Ceann isteach lag-iarracht ag fear Nua-Eabhrac agus poc sleasa a bheas ann. Ceann sin tógtha ag Sean O'Leary Hayes. D'imir fear a chaith geansaí sinsir Chorcaí. Agus poc sleasa a bheas ann. Cúilín amháin idir na foirne. Agus seans anseo anois ag Tír Eoghain rud eicínt a chruthú as seo. Sé Little a thógfas é. Ceann sin go hálainn ag Little isteach i dtreo Monroe. Keyes sin sin. Agus é glanta suas go deas aige amach fada Sean O'Leary Hayes. Hayes cuireann sé ceann trasna. Tá sí sin léite ag Morgan Níl. Déanta go deas an t-am seo ag Douglas. Douglas ceann íseal isteach sa gcoirnéal. Rás a bheas ann. Darragh Walsh ag dul siar ansin. Darragh ag iarraidh piocadh suas ar an gcéad iarracht. Ní éiríonn leis. Barron ansin ag cúnamh a thabhairt dó. Pioctha suas ag Darragh. Darragh casadh. Tugann sé pas siar. Agus Barron tabhairt faoi. An sé in ann an bhearna a mhéadú go péire? Níl. Ceann sin agus bhuel, tá an réiteoir ag fógairt poc saor agus tá. Mar sin poc saor a bheas ann do Nua Eabhrac agus seans ag Douglas an bhearna a mhéadú go péire arís. Mar sin, Douglas sa tóir ar a tríú phointe. An ceann sin buailte go deas aige agus buailte thar an trasnán aige. Fear a bhí ina réalt faoi aois le Port Láirge agus a bhí thimpeall ar phainéal sinsir an chontae sin. Ag imirt go maith do Nua Eabhrac mar sin. 1-11, 1-9. Agus muid tarraingt 29 nóiméad caite sa gcéad leath. Cluiche ceannais. Ceann sin ag taisteal agus Hammersley thiar ansin. Fear Thiobraid Árann ag déanamh go deas. Rian na buntáiste anseo ag Nua Eabhrac. Greamú deireanach. Fós ag imeacht leis tá fear Chorcaí sin Sean O'Leary Hayes. Ceann sin gafa san aer an t-am sin agus déanta go deas. Bhfuil seans anseo ag Cian Barron agus tá scór deas ag Cian Barron. Agus uaireanta éiríonn le Nua Eabhrac scór a aimsiú sa rolla féin. Tá leibhéal eile acu. Ach Tír Eoghain ag coinneáil leo, 3 phointe eatarthu. Gearr anois é féin Tír Eoghain, Dean Rafferty. Bíonn sé sin ceann fada ina dhiaidh sin. Ach glanta suas an t-am sin ag Brian McPartlan. Ní raibh leis an sliotar a choinneáil ina lámh. Agus tá sí ardaithe san aer, faighte ar ais arís aige. Agus déanta go maith. Pas láimhe faighte ag Tom O'Mara. Tom anois agus sodar leis chun cinn. Tá sé faoi bhrú. Agus déanta go maith ag Devlin ansin. Fionn Hynes siar. James McCann ag briseadh amach. Faighte ag Donaghy. Donaghy thaobh láimhe clé. Isteach i dtreo Monroe. Séiste ansin. Camán scaoilte ansin agus é luasctha faoi dhó. Agus ceapaim go bhfeicfidh muid cárta agus, bhuel, an ceart ag Shane Monroe ansin mar bhí camán scaoilte go maith an t-am sin ag Henry Keyes. Deirtear leis gan a bheith clábadach leis féin ach Keyes ag imeacht leis. Ach cinnte feicfidh muid cárta buí. Agus tá an cárta buí spáinte dó. Mar sin seans eile ag Kelly anseo. Agus rian ag teacht amach agus le Dia arís i bPáirc an Chrócaigh. Aidan ag bualadh, tá sí sin ard agus bhfuil sí ann? Bhuel, i bhfear go méar cúl bhí sí sin an-an-ard agus thug siad suas staighre. Tá muid díreach taobh thiar anseo agus deacair a shamhlú go mbeadh tú cinnte go raibh sí sin ann nó nach raibh. Agus tháinig an poc saor éasca go maith agus b'fhéidir nach raibh. Agus is níl atá ann, mar sin seans amú. Agus buaileann Kelly an-ard duit. Ach an ceann sin imithe amú anois. Sprioc arís. Barron suas a lámh agus, agus O'Loughlin Stones ach ní leis an ceann sin a aimsiú. Pioctha suas anseo ag Kiefer Morgan. Agus poc sleasa a bheas ann do Nua Eabhrach. Sean O'Leary Hayes a thógfaidh an ceann sin. Dhéanfaidh sé jab iontach an ceann deireanach mar sin tiocfaidh Douglas amach. Agus Thomas Tonto Douglas Píosa deas i bpáipéar leis i rith na seachtaine agus John Mullane an bheirt ag caint le chéile. Ceann sin go buailte go deas aige i dtreo Johnny. Johnny Glynn go hard. Faighte ag Johnny. Liathróid deas. Beidh contúirt ag baint leis seo. Casfaidh siad ach ní éiríonn le Willis an ceann sin a smachtú. Faighte ar ais ag Johnny Glynn. Johnny go hard agus Johnny thar an trasnán. Agus an bhearna méadaithe go cheithre cinn ag Nua Eabhrach anois. Ceann sin smachtaithe an t-am sin ag McGarrell. Is freagra anois ag teastáil ó Thír Eoghain. Buailte Johnny i dtreo Monroe arís. Briseann sé seo timpeall ar Monroe. Keyes ag dul suas. Caithfidh sé bheith cúramach ar chárta buí. Go deas ag John O'Mara. O'Mara amach fad le Hammersley. Fágann Hammersley an ceann sin. Ceann sin ag taisteal ag AJ Willis. Ach b'fhéidir an cinneadh mícheart aige. Bhí beirt taobh istigh ansin. Ceann sin tuirlingt sa leathbhealach, pioctha suas ag Nua Eabhrach. Agus ceann eile fós ag Darragh Walsh. Tá Darragh chun cinn, fós ag imeacht leis, ní féidir leis isteach sa lámh arís. Darragh Walsh fós ag imeacht leis, tarraingeoidh sé leis an gceann sin, ní tharraingeoidh. Cosaint mhaith faoi dheireadh agus an doras sin dúnta. Ach Tír Eoghain le pasanna gearra iad féin thiar anseo, faighte. ag James McCann. An-chluiche ag McCann go dtí seo. McCann isteach i dtreo Ciarán McGill ach faoi dhó phreab sí ó chamán Ciarán McGill. An poc saor ansin atá ag buaite ag Tom O'Mara. Agus tiocfaidh Douglas amach leis an gceann seo a thógáil. Agus an nóiméad amháin fágtha. An bhearna is mó idir na foirne a bheadh ann. Ach níl an ceann seo éasca beag ná mór. Ceann seo agus muid ag tarraingt le 30 soicind fágtha againn. Go maith. Cé mhéad am cúitimh gortaithe a bheas san imirt sa gcéad leath? Ceann seo buailte ag Douglas. Tá sí fada agus tá sí sin cruinn. An-scór ar fad. Agus an cheithre scór deireanach faighte ag Nua Eabhrac. Agus tá déanamh glan ó fuair Aidy Kelly cúilín deireanach do Thír Eoghain. Agus an bhearna beidh nóiméad amháin gan chúiteamh gortaithe. An féidir le Tír Eoghain scóráil anseo sula mbeidh leath am ann? Agus camán ansin de réiteoir fealltach agus beidh poc saor ag Tír Eoghain. Sin seans amháin b'fhéidir ag Tír Eoghain. Ceann atá ag teastáil uathu. Agus sé Little a thógfas an ceann seo. Tá sé seo ar fad ag teastáil ó Thír Eoghain. 1-14 le 1-9. An féidir leis an bhearna a laghdú? Ceann sin buailte an-ard chomh maith. Tá sé féin sásta leis, tá na maoir cúil iad féin sásta leis an-scór agus an chéad scór le 10 nóiméad faighte acu. Feicfidh muid páiste ar an aici, tá leath ama sroiste againn agus siad leaids Mheiriceá Nua Eabhrach atá chun cinn ag leath ama ach an bhearna laghdaithe ag Tír Eoghain mar sin 1-14 ag Nua Eabhrach, 1-10 ag Tír Eoghain. Bí ar ais linn faoi cheann 10 nóiméad don dara leath. Sa sór scór eile, d'fhéadfadh cúl a bheith anseo acu má tá an pas cruinn. Tá sí sin buailte agus ba cheart go mbeadh an dara ceann acu agus tá. Agus í faighte ag Darragh Walsh as Cumann Aer. Fuair sé ceann ar thaobh láimhe deise, an ceann seo lena chiotóg. An sí sin ag casadh idir na postaí. Tá sí sin thar an trasnán. Agus Darragh Walsh ard anois. Briseann sí sin go deas go Niall McGarrell. Bhfuil sé in ann an chéad scór a fháil do Thír Eoghain? Ba cheart go mbeadh. Agus tá sí sin thar an trasnán. Scór a bhí ag teastáil ó leaid Thír Eoghain. Caillte aige faoi dhó ach í faighte fós aige. Barron fós ag imeacht leis sa tóir ar chúl ach tógfaidh sé pointe. Tiocfaidh sí trasna. Léite go deas. Bhfuil scór eile anseo ag Darragh Walsh? Darragh buailte thar an trasnán. Sin an-scór ag Darragh. Spás ag Tom O'Mara. Tabharfaidh sé faoi na postaí. Tá sí ag taisteal ceart go leor agus bhfuil sí cruinn? Tá sí sin í féin cruinn. An-scór ar fad ag fear lár páirce. Tá déanta ansin ag Nua Eabhrac agus í faighte ar ais anseo ag Ciarán McGill. McGill go hard agus tá brabach déanta aige. Cúl a aimsiú a chuirfeadh Tír Eoghain chun cinn. McGill, á, déanta go deas aige agus tá Tír Eoghain chuig sí fad le Monroe má chasann sé, tá seans ar chúl acu. Tá sí sin thar an trasnán agus an-scór ag Monroe ach ní fhaca sé Ciarán McGill istigh ansin. Seo ag Nua Eabhrac an ceann seo buailte ag Bill Maher agus an bhfuil Bill Maher théis an ceann sin a chur thar an trasnán? Tá! Beirt as Tiobraid Árann le chéile an t-am sin. Glynn istigh, faighte ag Johnny, camán ard, bhfuil sí faighte ag Johnny Glynn, á, maide trasna buailte ag Nua Eabhrac arís, ba cheart go mbeadh cúl acu agus tá! AJ Willis! Johnny. Ceann sin gafa san aer an t-am sin agus déanta go deas. Bhfuil seans anseo ag Cian Barron agus tá scór deas ag Cian Barron. Le Willis an ceann sin a smachtú. Faighte ar ais ag Johnny Glynn. Johnny go hard agus Johnny thar an trasnán. Sea, fáilte ar ais mar sin agus siad faoi láthair Nua Eabhrac atá chun cinn 1-14 le 1-9, 1-14 le 1-10 mo leithscéal agus scór cinniúnach sin faighte faoi dheireadh ag Tír Eoghain ag laghdú an bhearna. Ach cúl an taobh agus neart seansanna eile ar chúl. Ach beidh sé suimiúil anois an bhfuil Tír Eoghain in ann an bhearna sin a laghdú mar shamhlaigh. Tá le Nua Eabhrac cúpla scór eile a aimsiú. Bheadh leo. Tá go bhfuil daoine ag breathnú ar an gcluiche seo thall i Nua Eabhrac agus ag baint sult as go dtí seo sa dtoradh. Fheiceann siad amach sa gcomhar ach tá go bhfuil obair fós le déanamh acu idir seo agus deireadh an chluiche. Agus an sliotar á chaitheamh isteach. Mar sin, cheithre cinn eatarthu. Nua Eabhrac ag críochnú go láidir. Ní fheicim an bhfuil aon athrú déanta ag ceachtar de na foirne ag leath ama. Ach Nua Eabhrac sa tóir ar an darna bua as a chéile in 2 bhliain. Agus mar a deir mé, neart ag breathnú ar an gcluiche thall i Nua Eabhrac. Tá a fhios agam go bhfuil Áine Horgan ag breathnú ar Queens faoi láthair. Agus bhí ise lárnach sa gcluiche peile a bhí acu i mbliana chomh maith. Mar sin cúl báire Nua Eabhrac siad Cillian McNamara. Ceann sin fada anois agus beidh sí sin ag taisteal. Amach i dtreo AJ Willis, ní raibh leis an ceann sin piocadh suas, pioctha suas lár na páirce an t-am seo. Sean Paul McKernan. Sean Paul ceann fada. Briseann sé sin i dtreo Monroe. 6 1 agus Henry Keyes, bheirt acu, tá an-choimhlint idir bheirt acu. Henry Keyes ag fanacht taobh amuigh, tá Shane Monroe ag dul isteach é féin ag cuartú an sliotar. Pioctha suas arís ag Nua Eabhrach agus glanta amach acu ach tiocfaidh sí sin i dtreo Fionn Devlin. Pioctha suas agus déanta go maith an t-am sin ag Nua Eabhrach. Thomas Douglas ag iarraidh piocadh suas. An feall do fear Thír Eoghain ní deir an réiteoir agus buaileann an bheirt acu faoina chéile agus go bhfeicfimid réiteoir cur stop leis an imirt anseo mar tá gortú cneas don bheirt acu. Ach Henry Keyes thiar ansin mar lánchúlaí agus Shane Monroe. Henry deartháir le James a bhíonn ag imirt le Laois agus beidh siadsan ag imirt i gcluiche ceannais Seosamh Mhic Donncha, Joe McDonagh an tseachtain seo chugainn anseo dar ndóigh. As Coillte Seanchua i gContae Laoise. Mar sin, neart ceangal ag leaids Nua Eabhrach ar fud fad na tíre. Ach tá beirt ar an talamh anseo agus gortú cneas don bheirt acu. Ach Nua Eabhrach fós chun cinn, 1-14 le 1-10. Poc sleasa a bhíos ann do Thír Eoghain. Ní bheas na himreoirí ceart go leor le cúnamh Dé. Agus an bheirt acu ag bualadh faoi chéile. D'imir Corn Chriostóir Uí Rinn inár ndiaidh, Doire agus Ciarraí. Agus ina dhiaidh sin arís, cluiche ceannais faoi 20 peile Ciarraí ag tabhairt aghaidh ar Thír Eoghain. Agus dar ndóigh, neart cluichí ar fáil ó Chomórtas Peile na Gaeltachta ar YouTube agus ar TG4 thar an deireadh seachtaine. Ach tá AJ Willis ceart go leor agus fear Thír Eoghain ag teacht aige féin chomh maith. AJ Willis ceann de na himreoirí sin a bhí ag imirt sa bhfeachtas sraithe a bhí acu i gCúige Chonnachta roinnt blianta siar sa Dome agus le cúnamh Dé beidh an Dome mar a thug siad air ar ais arís go luath. Agus tá Devlin ceart go leor é féin, mar sin an bheirt acu ceart go leor. Agus buille mór, bheirt acu bualadh faoi chéile. Ach poc sleasa a bheas ann anseo do Thír Eoghain. Gan aon scór feicthe againn fós sa dara leath. Donaghy ceann gleoite. Briseann sí sin agus John O'Meara á phiocadh suas ach blocáil iontach déanta an t-am sin ag Ciarán McGill air. Tom O'Meara. Tá sé slogtha suas ar gar don taobhlíne, cuireann sé ceann trasna ach í sin pioctha suas ag Brian McPartland. McPartland á choinneáil aige féin ach ní raibh leis an sliotar a chur chun cinn i bhfad. Agus fear na talmhna a sheinnt Tír Eoghain. Ceann seo isteach i dtreo Monroe. Sé sin sin briseann sí sin anseo go Morgan. Faighte Monroe arís le feall déanta ar ní deir an réiteoir. Tír Eoghain ag cuartú poc saor atá fear Nua Eabhrac ag luí ar an liathróid cinnte. Agus é seilbh faighte ar ais ag Henry Keyes. Ach an dá thaobh ag cuartú poc saor an uair sin. Ach caithfear isteach an sliotar. Ní an chéad uair gur chaith réiteoir isteach an sliotar tráthnóna. Tá sin caite isteach aige go láidir. Piocfaidh Tír Eoghain suas an ceann seo. Ní faighte ó McGarrell. McGarrell thaobh láimhe clé. Ach níl sí sin imithe isteach sa gcúl ná tada agus tá Shane Monroe tite ar an talamh. Ní fhaca mise go díreach céard a tharla, tá sé tite ar an talamh agus pian air. Tá sé féin agus Henry Keyes ag bualadh faoi chéile ach ní fhaca mise go díreach céard a tharla. Tá Keyes tagtha aige féin. Ach an bhfaca aon rud, bhfaca aon na maoir cúil aon rud, ní fhaca mise é, caithfidh mé a rá. Ach tá Monroe thíos ar an talamh. Agus tiocfaidh an réiteoir fear Aontroma isteach ag na maoir cúil. Tommy McIntyre, Paul Glackin, Paddy McIntyre agus Conor Dallas atá ag tabhairt cúnamh don réiteoir tráthnóna. An bhfaca siadsan aon rud? Ach tá an-choimhlint idir Monroe agus Keyes ar imeall na cearnóige. Agus ní dóigh liom. Bhfaca an réiteoir tada. Agus sé déanamh cinnte go bhfuil Monroe ceart go leor. Iontas ar Monroe nach bhfaca duine ar bith aon rud ach lean muid an imirt. Mar sin, chúpla nóiméad caite sa dara leath, gan mórán aicsin feicthe againn. Ach b'fhéidir bhfeicfidh muid cúpla ceann gafa san aer an t-am sin. Déanta go maith ag Barron. Tá Douglas taobh istigh dhó. Pioctha suas ag Douglas. Téann sé amach arís. Pasanna gearr ní raibh siad cruinn. Faighte ag Sean Paul McKernan. Ach imreoir sa mbreis ar an ag Nua Eabhrach. An ceann sin buailte ag John O'Mara i dtreo Johnny Glynn. Glynn ag éirí san aer, ní raibh leis an ceann sin rota agus déanta go maith ag McKee an t-am sin, lánchúlaí Thír Eoghain ach bhí na pas iontach. Johnny thiar ansin fós, Barron 1. Briseann sé seo amach. Faighte ag Darragh Walsh. Darragh casadh fada Douglas, réiteoir thug sé an iomarca coiscéimeanna agus poc saor amach atá ann. An chamóg díreach isteach fada Johnny Glynn. Gan aon scór fós, imreoir eile taobh eile den pháirc ná Cian Barron. Eisean ag fáil cóir leighis ach leanfaidh muid an imirt. Dara leath stadach go maith le hais an chéad leath a bhí an-mhaith. Donaghy dhá bualadh, fear Eoghan Rua, leis an ceann míte fada. Ceann sin pioctha suas go deas ag Nua Eabhrach. Ach ceann sin coinnithe istigh, bhuel níl faoi dheireadh. Agus Séamus Sweeney a thógfas an ceann seo. Ceann sin smachtaithe go deas an t-am sin ag Aidy Kelly. An ceann is fearr ó Sweeney an uair sin. Sliotar an talamh, coinnithe istigh go deas. Díreach thíos fúinn anseo. Ardán Uí Chíosóg. Donaghy briseadh amach. Donaghy déanta go maith. Pas láimhe deas. Ceann sin isteach sa spás ach is rás a bheas ann. Agus sí fear Nua Eabhrach. Éanna Barry a ghnóthaigh an rás sin déanta go maith ag Éanna. Isteach i dtreo Cian Barron ach í sin smachtaithe go hálainn agus déanta go deas. Faighte ag Fionn Devlin anois. Fionn a dhul chun cinn a chos in airde. Tá fear taobh istigh fós ag imeacht tá Devlin. Tá luas faoin bhfear seo. An bhfaighidh sé pointe. Nó beidh sí gearr isteach i dteach Monroe. Tite amach as lámha Monroe agus dá n-éireodh leis seilbh an liathróid ansin bhí cúl glan aige cinnte. Agus an t-ádh dearg le Nua Eabhrac nár ghéill siad cúl. Réiteoir óg leanfadh muid an imirt. Tá seans anseo acu fós. Fear taobh istigh. McGarrell. Á, blocáil iontach. Morgan. Bhí Morgan fáil faoi réir lena bhualadh isteach sa gcúl ach níor éirigh leis. Seans an dá thaobh agus creid é nó ná creid ní raibh scór fós aimsithe sa dara leath. Faighte ag Darragh Walsh. Darragh casadh thaobh láimhe deise. Cuirfidh sé ceann isteach do Douglas ach an ceann sin léite ag Tír Eoghain. Agus an-chosaint déanta ag James McCann. McCann faoi bhrú, scaoilte leis an phiocadh suas. Douglas ansin sin ag troid go láidir. Agus an bheirt acu ag titim sa mhullach ar a chéile. Clogad caillte ag fear Thír Eoghain. Agus beidh sé an clogad a chur ar ais air féin. Gan aon scór mar sin théis 8 nóiméad sa dara leath. Ach dianchoimhlint anseo i gcluiche ceannais Nicky Rackard. Agus réiteoir ag rá le James McCann caithfidh sé an pháirc a fhágáil agus caithfidh agus clogad nua á fháil aige, clogad buí. Caithfidh sé an pháirc a fhágáil, cuma cad a tharlós. Réiteoir fanacht go mbeidh sé imithe den pháirc an taobh eile. Na scóranna go tiubh is go tréan sa gcéad leath. Níl aon scór feicthe sa dara leath fós. Ceann sin á phiocadh suas ag AJ Willis, ní éiríonn leis í a phiocadh suas. Seo faighte ar ais aige. Seo anuas fata teist ansin. Faighte an t-am seo ag Niall McGarrell. McGarrell cur chun cinn. Pas láimhe chomh fada le Sean Paul McKiernan. Cosaint sa mbreis thiar ansin ag Nua Eabhrac ag go maith ag tosach Thír Eoghain. Bhfuil an chéad scór den darna leath? Níl agus Ciarán McGill, beidh sé díomách leis an gceann sin. Neart seans ansin aige an ceann seo thar an trasnán. Agus tá James McCann fillte ar an bpáirc. Tá an clár scór fós mar a bhí, 1-14 le 1-10. Keyes. Tír Eoghain ag scaoileadh cead do Nua Eabhrac anois dhul agus imirt sa mbreis a bheith thiar ansin acu. Éanna Barry, dhul chun cinn. Déanta go deas, faighte ag AJ Willis ar an dara iarracht. Willis ag bualadh ard agus níl sí sin cruinn ach an oiread. Leis an botún an dá thaobh. Agus shamhlófá dá mbeadh foireann an dúiseacht anois agus clár an scór a chur ag obair. Bheadh an-seans acu. Á, gafa san aer an t-am sin ag McGill. Ciarán dhul chun cinn, greamú maith ag Darragh Walsh. Briseann sí sin isteach go Nua Eabhrach anois. Briseann sí treo féin ag Douglas, ag iarraidh casadh agus í a phiocadh. Douglas ag casadh, ag úsáid a chamán scaoilte go maith ansin, fear Phort Láirge. Ach tá sí sin faighte ag Douglas, an chéad scór den darna leath. Agus thóg sé píosa maith ach scór deas. Agus 11 nóiméad beagnach caite sa dara leath. Bearna méadaithe arís go chúig cinn. Ceann sin ag briseadh. Hammersley ag iarraidh sin a phiocadh suas ach glanta suas go deas ag Micheál Little. Little amach fad le Aidan Kelly. Kelly bhí sé ag iarraidh Morgan a aimsiú ach an ceann sin léite ag Éanna Barry. Agus Nua Eabhrac ag breathnú níos compordaí thiar ansin sa dara leath le imirt sa mbreis ach b'fhéidir go bhfuil sé ag baint Cuid den dainséar a bhain le an taobh eile. Fear faoi bhrú ansin tá John O'Mara agus an coiscéimeanna tógtha aige. An-obair déanta ag tosach Thír Eoghain agus seans anseo ag Tír Eoghain an bhearna a laghdú agus an chéad scór a aimsiú dóibh sa darna leath. Agus cuimhnigh nach scóráil ach pointe amháin sa deich nóiméad deireanach sa gcéad leath. Agus gan aon scór faighte acu sa gcéad 11 nóiméad sa dara leath. Paiste maith imeartha gan scóranna a aimsiú ach siad ceann éasca go maith. An ceann sin thar an trasnán. Ar ais go cheithre cinn. Tá sé amach fad le Seán O'Leary Hayes. Hayes suas an taobhlíne. An ceann sin smachtaithe ag Darragh Walsh an uair sin. Agus Ní McGarrett a thógfas an ceann seo. Ach tá ionadaí á dhéanamh ag Tír Eoghain. Chéad ionadaí tráthnóna. Lorcan Devlin, ceann de chlann Uí Dhoibhleáin isteach in áit Sean Paul McKernan. Agus an Ruairí ina measc chomh maith. Neart Gaeilge sa gclann sin chomh maith. Ach scóranna atá ag teastáil ó Thír Eoghain anois. Faighte ag Bill Maher. Arís an líne lán tosach seo contúirteach. Dontó Douglas ag casadh. Pas deas aige. Fáil le Tom O'Mara. Tom O'Mara go hard thar an trasnán. Scór deas ag Tom O'Mara. Agus an bhearna fós ag méadú ag Nua Eabhrach. Chúig cinn ar ais mar a bhí. Déanta go deas anseo arís ag Tír Eoghain. Go leor den seilbh gnóthaithe acu san aer. An ceann sin leathbhlocáilte. Ach déanta go maith ag Maher. Bill ceann suas san aer i dtreo na fir mhóra sin ansin agus tá neart acu ann. Devlin dhá phiocadh suas. Tá fear taobh leis. Monroe, faighte ag Monroe. Cúpla coiscéim ansin acu. Fergal Donaghy, leathbhlocáil an iarracht sin, faighte ag Shane Monroe. Sé ag casadh i gcónaí i dtreo McGarrell, faighte ag McGarrell. An pointe aige, tabharfaidh sé faoi chúl. Agus í blocáilte ansin ag Éanna Barry. B'fhéidir cheart dó phointe a thógáil. Keyes anois lena ghlanadh. Sé suimiúil a bhfanfaidh sé thart an tseachtain seo chugainn agus é ag imirt i gcluiche ceannais Joe Mac Donncha. Ceann seo pioctha suas ag Willis agus tá riail an buntáiste ag Willis agus tá poc saor ag AJ Willis. Agus an cluiche ag fáil scaoilte go maith feicim sin sin ar thaobh na láimhe clé. Johnny Glynn istigh ann. É féin agus Odhrán McKee. An cluiche ag fáil gangaideach go maith. An réiteoir ag dul isteach ag seiceáil chuile shórt ina cheart. Ach is poc saor a bheas anseo go Thomas Tonto Douglas. Agus chuirfeadh sé sé cinn idir na foirne don chéad uair sa gcluiche. Agus muid ag tarraingt ar 5 nóiméad caite. Ceann sin buailte íseal ag Douglas ach tá sí sin treoraithe aige agus tá sí buailte thaobh na clé. Agus ionadaí fágtha faoi réir anseo go Nua-Eabhrac ach bhfuil an réiteoir bhfuil muid á thógáil arís ba mar tá mé ag ceapadh an réiteoir á yeah, go sé an cúl báire ag bualadh chamán ón maide trasna rud nach bhfuil ceadaithe mar sin An bhféadfadh an réiteoir, sin é na rialacha atá ann, ní féidir leat é sin a dhéanamh. An réiteoir sé seans eile anseo go Douglas. Agus is deas é an réiteoir é sin a dhéanamh mar tarlaíonn sé rómhinic. Camán a luascadh agus maide trasna buailte ag an gcúl báire. An íocfaidh Tír Eoghain go daor as mar bhí Douglas théis an ceann deireanach a chur amú. An ceann seo buailte aige agus an ceann sin aige thar an trasnán, déanta go maith aige. Sé cinn eatarthu anois. Ní féidir leat rudaí mar sin a dhéanamh i bPáirc an Chrócaigh agus fáil réidh leis. D'íoc siad go daor as an gceann sin. Tír Eoghain anois agus scóranna ag teastáil uathu. Níl acu ach ceann amháin sa dara leath. Bhí sé sin gnóthaithe ag an t-ionadaí sin, Lorcan Devlin. Amach fada le Little, Little buailte ar an taobhlíne. Tá Monroe istigh ansin. Agus ar poc amach a bheas ann, is ea. Nua-Eabhrac fáil faoi réidh le ionadaí anseo chomh maith. Agus uimhir 13, David Mangan a thiocfas isteach. Agus ag fágáil páirc na himeartha, Adam Loughlin Stones. Mangan suite isteach mar sin, beirt acu sa gcumann céanna na hIarmhí, Nua-Eabhrac. McNamara anois le ceann mór fada. Chuile scór nó dhó eile is bheifeá ag rá go mbeadh b'fhéidir Nua-Eabhrac in áit chompordach. Faighte ag Mangan. Blocáil mhaith déanta aige. Léite anseo ag Rafferty. Blocáil mhaith eile ach briseadh sí. Scóranna ag teastáil anois ó leaids Thír Eoghain. Faighte ag McGarrell. McGarrell agus feall déanta air. Agus beidh poc saor anseo ag Kelly. Agus seans an bhearna a laghdú go chúig cinn arís. Sé Little a thógfas an ceann seo. Sé leis aistriú cúpla uair. Ach tá sé seo ar fad ag teastáil anois ó Thír Eoghain. Agus é bualadh isteach i dtreo Cnoc 16 ach níl aon ghaoth fiú trácht air tráthnóna. Coinníollacha foirfe do na cluichí ar fad. Ceann sin faighte ag Little agus buailte thar an trasnán. 1-12 faighte acu mar sin ach caithfidh siad scóranna eile a aimsiú. Níl acu ach péire sa darna leath ar fad. Ar ais go chúig cinn mar sin arís. Poc amach ach níl an iarracht sin iontach ag fear Nua-Eabhrac. Agus buailfidh siad an ceann seo isteach. Preabfaidh sí amach i dtreo Monroe. Déanta go maith aige lena lámh. Casadh tá Shane Monroe agus bhfuil cheithre cinn eatarthu. Tá go deimhin. Tá faoi dheireadh. Ní raibh na maoir crua cinnte. Ach Monroe le ceann eile. Agus bhí mé ag rá go mbeadh b'fhéidir Nua-Eabhrac compordach dá n-éireodh leo cúpla ceann eile a aimsiú. A mhalairt a tharla. Péire as a chéile anois ag Tír Eoghain, cheithre cinn eatarthu. Teagmháil i bhfad níos fearr an uair seo le Cillian McNamara leis an seilbh. Cé an briseadh sin? Preabadh deas i dtreo Tom O'Mara. O'Mara casadh. Ní bheidh sí sin sách fada agus an cúl báire ansin, Tití McGee. Camán ag Johnny McGlynn, Johnny Glynn. Tiocfaidh sí fad le Dara Walsh. Dara. Sé trí cinn sa gcéad leath. Bhfuil ceann anseo aige? Tá sí sin amú. Agus Tír Eoghain fós go láidir sa gcluiche seo. Ceann fada. Scóranna anois ag teastáil ón dá thaobh. Briseann sí sin amach fad le Aidan Kelly. Pioctha suas an t-am sin ag Liam McGarrell. McGarrell arís Monroe an sprioc. Ná phreabann sí isteach roimhe. Tá seans aige faighte an t-am seo ag Devlin. Devlin! Agus arís an uair seo seans ar chúl nach ndeachaigh isteach. Ach bhí cic is críochnaithe Tír Eoghain le scór eicínt ach ní bhfuair siad é. Déanta go maith an t-am sin ag Nua Eabhrach agus Éanna Barry. Ach Devlin ag tabhairt faoi chúl. Díreach an rud a bhí ag teastáil ó Thír Eoghain. Camán scaoilte an t-am sin ag Kiefer Morgan. Agus feicfidh sé cárta ansin. Agus bhuel, Sean O'Leary Hayes, aire seo, aire is ea sin. Nua Eabhrach ag filleadh abhaile Dé Luain. Agus cárta buí ach an seans ar chúl sin ag Lorcan Devlin. Arís Monroe leis an bpas ag an am ceart. Ach ní dheachaigh sí isteach sa gcúl. Sin Cillian McNamara leis an poc saor seo a thógáil. Ceann seo buailte fada arís aige. Briseann sí amach i dtreo David Mangan. Mangan faoi bhrú anois agus slogtha suas. An ceann sin caite aige. Agus aontaíonn an réiteoir agus sliotar caite amach ansin ag AJ Willis. Ba cheart an sliotar sin a thabhairt chun cinn. Ionadaí fágtha faoi réir anseo do Thír Eoghain. Ionadaí eile dhá dhéanamh, uimhir 17 cheapfainn, le tíocht isteach ansin, Rory Weir. In áit Kiefer Morgan. Agus uimhir 21, Turlough Mullen. Agus Ciarán McGill. Mar sin, dá athrú sna tosaithe ag Tír Eoghain. Tá siad fós sa gcluiche, cheithre cinn eatarthu. Ach caithfidh siad cúpla scór agus an mháistreacht tosaí anseo arís i bPáirc an Chrócaigh. Poc saor gearr tógtha ag Tír Eoghain. Seo an lánchúlaí Odhrán McKee. Odhrán faoi bhrú Johnny Glynn. Drochphas an t-am sin faighte ag Willis. Willis caithfidh sé a dhul chun cinn, ní mór aghaidh a casadh siar faighte ag Johnny Glynn. Johnny casadh thaobh láimhe deise. Bhfuil sí ag Johnny? Ní dóigh liom go bhfuil. Ceann amú. Gearr arís ag Tír Eoghain mar sin. Agus ansin téann siad fada ach Bill Maher ansin mar chosantóir sa mbreis ag Nua Eabhrach anois feadh tréimhse. Sé Éanna Barry phiocadh suas an ceann sin. Pas láimhe ceann ard ansin ar Brian McPartland cinnte. Ní deir an réiteoir. Agus an réiteoir á go coiscéim tógtha. Cheap sé cinnte gur poc saor amach do Nua Eabhrach. Ach ionadaí fágtha faoi réir chomh maith. Thomas O'Connor ag teacht isteach in áit Brian McPartland. Ach beidh seans anseo ag Little anois an bhearna a laghdú go 3 cinn. Agus deir an bháisteach ag tosaí go trom anseo i mBleá Cliath. Agus níl an cluiche seo thart. Mar sin, chuirfeadh sé seo 3 cinn eatarthu agus 3 cinn as a chéile faighte ag Tír Eoghain. Little agus an ceann sin thar an trasnán aige. 3 cinn eatarthu. Ah, coimhlint b'fhéidir nach na scóranna ag teacht chomh tiubh is chomh tréan a bhí siad sa gcéad leath. Coimhlint maith agus coimhlint ghéar idir an dá fhoireann seo ansin a bhí uait. Daoine tuairisc nach mbeadh mbeadh Nua Eabhrac b'fhéidir ró-láidir dóibh ach go dtí seo níl. Ach sin scór faighte acu agus an-scór an t-am sin. Faighte ag David Mangan. Díreach bhí sé ag teastáil díreach ón poc amach. Agus an chéad scór le beagnach 10 nóiméad ag Nua Eabhrac chomh maith. Agus í faighte ag Willis. Willis agus camán tarraingthe. Beidh sí seo. Beidh sí míchruinn ach tá riail na buntáiste ag Nua Eabhrac. Agus seans acu anois an bhearna a mhéadú go chúig cinn arís. Áit a raibh Tír Eoghain é seo tharraingt ar ais go 3 cinn. Agus Tonto Douglas a thógfas an ceann seo. Beidh roinnt imreoirí Nua Eabhrac cinnte a bheith is b'fhéidir sa mbaile do chraobh na gclub ag deireadh na bliana. Douglas an ceann seo buailte íseal aige agus í sin thar an trasnán aige. Chúig cinn eatarthu arís. Agus uimhir 11 á fágáil anois. Niall Coen ag teacht isteach agus Thomas Tonto Douglas ag fágáil páirc na himeartha. Agus Coen ag teacht isteach. Ceann sin tite amach as lámha fear Thír Eoghain, pioctha suas ag Kelly. An bhfuil freagra anois ag Tír Eoghain? Donaghy á bualadh. Monroe istigh ansin. Bhfuil sí faighte ag Shea? Bhfuil poc éirice ag Ní deir an réiteoir. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil anois agus tá mé ag ceapadh go bhfuil sé poc éirice seo a thabhairt. Níl a fhios agam ar poc éirice a bhí ansin ach tá sé tugtha ag an réiteoir. Agus uimhir 2 an trasna ansin Éanna Barry. An darna ceann gnóthaithe ag Tír Eoghain. Agus díreach a bhí ag teastáil ó leaids Chúige Uladh, cúl agus, bhuel, ní bhfaighidh tú aon seans níos fearr ná seo. Agus imreoirí Nua Eabhrach míshásta leis an gcinneadh sin ach bheadh na cárta anseo feicthe. Tom O'Mara. Tá seans anseo ag Tír Eoghain. Cé a thógfas an ceann seo? Sin í an cheist. D'éirigh leo an chéad chúl a fháil sa gcluiche. Agus sé Kieran McGill a thóg an ceann sin ach níl sé sin ar an bpáirc. Shamhlófá gur Little a bheadh ann. Agus an réiteoir ag caint le Éanna Barry anseo. Agus bheadh McCartney. Ní fhaca muid aon chárta buí ná dubh sa gcéad sa gcéad poc éirice. Agus an bhfeicfidh muid cárta anseo, bheadh sé sin é féin cinniúnach. Cárta buí. Ach shamhlófá go gcaithfeadh sé seo dhul isteach sa gcúl. Agus an bháisteach ag titim go trom anseo anois i bPáirc an Chrócaigh. Ach Little agus McNamara, seo cor cinniúnach i gcluiche ceannais Nicky Rackard. An féidir le Tír Eoghain an darna poc éirice a aimsiú? Is féidir! Urchar an uair seo. Agus 2-14 le 1-19 anois tá an dá chúilín idir na foirne. Agus tá an cluiche seo ar ais idir dhá cheann na meá. Agus díreach a bhí ag teastáil ó leaids Chúige Uladh mar sin 9 nóiméad fágtha fós ann. Pioctha suas ansin ag Tom O'Meara, fuair sé cárta buí níos túisce. Tá sé sin ar thaobh na láimhe deise, beidh sé seo contúirteach isteach i dtreo Johnny Glynn. Briseadh síos ag Johnny dhó féin. Leis an ceann sin a phiocadh suas. Níl chomh sách deacair anois agus an bháisteach ag tosú go trom anseo. Cé a ghnóthós an ceann sin gnóthaithe ag Nua Eabhrach? Tite go deas ach an pas sin ró-láidir pioctha suas an t-am seo ag Cian Barron. Cian Barron chun isteach i dtreo an chúil. Fós ag imirt leis an lámh amháin istigh sa gcúl ag Cian Barron. Ar chuma cinnte, ar chaoi eicínt, d'éirigh leis an camán a luascadh agus Barron go camla ina theangaidh. Agus b'fhéidir go b'in sin anois agus chúig cinn glan idir na foirne. Agus an réiteoir ag teacht trasna anseo. Neil McGarrell agus Bill Maher ag cur aithne ar a chéile. Imreoir nó beirt ag teacht isteach ansin. Agus an réiteoir ag breathnú ar an bheirt acu anois. Agus an cúl sin faighte ag Cian Barron ar thús an cluiche seo. Fós na himreoirí fós ag tarraingt as a chéile. Cén dath a bheas na cártaí seo? Amhlaidh gur buí a bheadh ann. Sea, buí an dá thaobh, uimhir a 21, Turlough Mullen agus uimhir a 15, Tomás O'Connor. Cárta buí do na hionadaí an bheirt acu. An rud is tábhachtaí ar chlár an scóir, tá Nua Eabhrach chun cinn, 2-19 le 2-14. Ceann sin ag briseadh agus anois tá cúl eile shamhlófá ag teastáil ó leaids Thír Eoghain má tá siad dul an corn seo a ghnóthachtáil agus áit a bhaint amach i gcomórtas Quaisteoirí Uí Riain na bliana seo chugainn. Agus an ceann sin iomarca coiscéimí tógtha agus poc saor a bheas ann agus beidh seans acu an bhearna a laghdú go cheithre cinn arís agus tabharfar isteach an sliotar arís. Agus ní raibh mórán cluichí ag Nua Eabhrach, b'fhéidir go bhfuil siad á fháil deacair leis na rialacha nua, ní féidir leat a bheith clabrach le réiteoirí. Tabharfar chun cinn an sliotar agus seans ag Little ceann eile a aimsiú. Agus muid ag tarraingt ar sé nóiméad fágtha, beidh cheithre cinn eatarthu agus nuair atá Shane Munro ansin ar imeall na cearnóige, tá seans agat. cúl a chruthú ag aon am. Ag Little agus é buailte thar an trasnán. Sin sé cinn de nóiméadacha ar a laghad fágtha. Beidh cúpla nóiméad am breise ann chomh maith mar bhí cúpla gortú ann. Ceann seo faighte aige ag Bill Maher. Maher trasna, tá sé ag fáil sleamhain anois i bPáirc an Chrócaigh. An ceann sin pioctha suas ag Turlough Mullen. Turlough ag casadh, cor camán ag Darragh Walsh air. Ceann sin ag tuirlingt ansin, Bill Maher ag iarraidh an liathróid a phiocadh suas, pioctha suas. Bhí sé pioctha suas ag Tír Eoghain ach níor éirigh leo í a smachtú. Maher ansin, an ag titim faoi chéile. Ag fáil scaoilte go maith go dtí seo. Agus seo le Barry ag dul chun cinn ach níor éirigh leis sliotar a chur chun cinn. Chuir tú poc saor, ní bhfuair sé. Darragh Walsh fós ag imirt leis, díreach óna chamán. Darragh suas san aer an ceann sin. Ach tá imreoirí ansin acu. Agus Cian Barron agus feall déanta air agus poc saor a bheas ann. Agus feicim imreoirí Chiarraí fáil faoi réir ag seiceáil cén scór atá ann. Beidh an cluiche sin ag tosnú ag a 3 a chlog. Má leanann sé mar atá sé faoi láthair. Agus seans anseo an uair seo ag Nua Eabhrach an bhearna a laghdú. Sé Douglas a thóg na pocanna saora ar dtús. Ach Mangan a thóg an ceann seo. Ceann seo buailte aige agus buailte ag Mangan thar an trasnán. Ar ais go chúig cinn. Anois go dteastaíonn cúl ó leaids Chúige Uladh nó go mbeidh an corn seo ag dul go Meiriceá. Feicfidh muid linn. Faighte an t-am seo lena chamán a sheinnt Liam McGarrell. Bhí am aige dul ina lámh. Cúpla coiscéim tógtha aige. Seans anseo acu ag an leathchúlaí láir Fionn Devlin agus í sin seolta aige, cheithre cinn arís ann. An-chluiche imeartha ag Fionn Devlin ag uimhir a sé. Agus ag coinneáil greim fós ar a gcéile comhraic anseo. Sárchoimhlint sa gcluiche ceannais, Nicky Rackard, Johnny Glynn amuigh. Johnny Glynn ag fáil an pas imeacht chun cinn ag Darragh Walsh. Darragh fós ag imeacht leis. Ba cheart go mbeadh scór anseo ag Darragh. Cor camán iontach ansin ag Devlin air. Agus an mbeidh poc amach nó poc 65 a bheas ann? Poc 65. Níl tuirseach go leasc Darragh ansin, b'fhéidir an iomarca ama aige. Ach Johnny Glynn amuigh ansin. Agus bhuel, éist le James Skehill ag caint i rith na seachtaine nuair atá Johnny Glynn amuigh ansin mar sprioc is éasca a chur amach aige. Ach tá an lámh maith ag Johnny Glynn fós. Agus seo seans anois chúig cinn a chur eatarthu arís ag Mangan. Tógáil a chuid ama. Tuilleadh tagtha isteach mar tá sé báisteach anseo i bPáirc an Chrócaigh. Rud nach raibh sé ag tús an lae. Leaids Nua Eabhrach, bhí siadsan ag traenáil gan gheimhreadh sa sneachta. Agus rud amháin faoi Nua Eabhrach, bíonn sé fuar nuair a bhíonn sé fuar. Ach Tír Eoghain iad féin, tá mé cinnte, ag traenáil go tiubh is go tréan gan na bliana. Seo an cluiche deireanach sa mbliain acu, cuma céard a tharlós, an ceann seo buailte agus tá sí treoraithe thar an trasnán ag Mangan. 2-21, 2-16, Dhá nóiméad go leith fágtha. An leor anois scóranna do Thír Eoghain sna cúilíní. Shamhlófá go dteastódh cúl. B'fhéidir cúilín amháin eile agus d'éireodh le Nua Eabhrach an darna corn i 12 mhí a thabhairt trasna na tonnta. An ceann seo gnóthaithe ag Johnny Glynn. Glynn ag casadh. Sí pioctha suas an t-am sin ach an lagiarracht an uair sin ag Conor Hammersley. Agus cé a bhuas an ceann sin? Bhuel, sí pioctha ina lámh an t-am sin aige. Tír Eoghain ag troid go láidir. Ach thiar ansin d'AJ Willis. Agus poc sleasa a bhí ann go Nua Eabhrach. Agus na soicindí ag imeacht anois. Poc sleasa eile go Nua Eabhrach, tógáil a chuid ama. Agus sé fear Chorcaí Sean O'Leary Hayes a thógfas an ceann seo. deireanach, chúig cinn eatarthu. Feicfimid cá mhéad am cúitimh gortaithe a bheas san imirt againn fós. Ceann sin pioctha suas ag AJ Willis, tite faoin talamh agus an réiteoir ag rá poc sleasa a bheas ann. AJ Willis thiar ansin. Poc sleasa go Tír Eoghain, caithfidh Tír Eoghain anois cúl a fháil, níl aon rogha eile acu. Ceann sin gnóthaithe ag Bill Maher. Maher ceann íseal isteach i dtreo líne lántosach. Scór amháin eile agus cheapfá go mbeadh leo le Nua Eabhrach an ceann sin buailte. Ach lagiarracht an ceann sin. Agus tiocfaidh Tír Eoghain sa tóir ar chúl arís. Ceann fada buailte acu. Gnóthaithe ansin ag Lorcan Devlin. Devlin isteach i dtreo Monroe. Á, briseadh go deas ag Monroe ach níor éirigh le Kelly bheith san áit cheart. Agus Éanna Barry ag tíocht amach ansin. Thomas O'Connor, t-ionadaí, ceann mór millteach fada. Johnny ag titim. Í faighte ag an lánchúlaí, poc saor ansin ag Tír Eoghain. Ní. Camán agus í caillte. Faighte ar ais ag Devlin. Ceann fada i dtreo Monroe agus Kelly an bheirt acu istigh ansin. Beirt ag dul suas, titfidh sí i dtreo Kelly. Monroe é féin ann ach tá sí faighte ag Keyes. Agus fear Laoise mar lánchúlaí, poc saor go dtí atá. Agus b'fhéidir go b'in an seans deireanach. Fós ní fhaca muid cé mhéad am cúitimh gortaithe, tá 30 soicind caite. Agus tá athrú déanta ansin ag Tír Eoghain. Conor Keane as Dean Rafferty agus athrú déanta ag Nua Eabhrac chomh maith, uimhir 23 tagtha isteach sin é Cian Mullane. In áit AJ Willis. Ach tá nóiméad d'am cúitimh gortaithe caite. Ceann fada buailte. Déanta go maith an t-am sin ag McKee. Fós caithfidh Tír Eoghain cúl a fháil as áit eicínt. Kelly an ceann sin ard agus sé fear Nua Eabhrac agus amach ansin go cróga. Agus déanta go maith ag Sean O'Leary Hayes. Chuir sé ceann trasna. Beidh chúig nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Ceann sin buailte ag Cian Barron. An mbeidh sí sách fada ní bheidh. Tá chúig nóiméad fós. Bhuel tá nóiméad go leith den chúig nóiméad caite. Ach caithfidh Tír Eoghain scóráil go sciobtha. Chúig cinn idir na foirne. McKee. Tá sé ar gcúl arís, tiocfaidh seisean fada. Agus pas amach fada ó McKee. Imreoir sa mbreis ansin ag Nua Eabhrac, cúpla coiscéim tugtha ag McKee agus an réiteoir an iomarca tógtha agus cheapfainn go b'in sin. Agus captaen Nua Eabhrac Johnny Glynn ag gnóthachtáil an poc saor sin é féin agus Cian Mullane. Agus ní bheidh deifir dá laghad anseo. David Mangan an poc saor seo a thógáil. Chuirfeadh sé sé cinn eatarthu le 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe fós san imirt agus shamhlófá go b'in sin. Bhuaigh siad Corn Uí Mheachair an bhliain seo caite. Go héasca a chaithfeá sin a rá. Ní raibh tada éasca tráthnóna go leaids Nua Eabhrach agus Tír Eoghain chuile phíosa chomh maith leo. Ceann sin ag Mangan agus tá sí éalaithe idir na postaí. Tá. Dhá chúl mar sin ag teastáil ó leaids Thír Eoghain 2 nóiméad. Tá sé feicthe againn cheana. Ach tá sliotar faighte ag Nua Eabhrach anseo agus faighte ag Bill Maher. Bill ag déanamh go deas as spás dhó féin. Ceann sin, teagmháil iontach, thug sí dainséar isteach i dtreo Johnny Glynn. Johnny ar an dara iarracht titeann sí amach as a lámha. Ní bhfuair sé an phoc saor ansin. Amach tá Donaghy. Agus Johnny Glynn ag cur brú air. Fós ag imeacht tá Johnny Glynn agus Donaghy ag cur brú faighte ar ais iontach ag Johnny Glynn. Tá sé tite ar talamh gortaithe. Ach tiocfaidh sé amach fad le Darragh Walsh. Darragh agus riail na buntáiste ag Nua Eabhrach. Tá sí sin buailte. Tá sí buailte ar an trasnán ach tiocfaidh muid ar ais ag an poc saor. Agus Johnny Glynn ar an talamh fós. Cárta buí. Ba é Johnny Glynn laoch na Gaillimhe ar feadh roinnt mhaith blianta ach laoch Nua Eabhrach inniu. Cárta buí spáinte ansin ag James McCann a d'imir an-chluiche le bheith fair. Idir frustrachas cur ais leis an gcúpla nóiméad deireanach. Nóiméad amháin fós san imirt anseo. Sin Mangan. Agus seacht gcinn an bhearna is mó a bheadh idir na foirne gan chluiche. Cinnte an cúl sin ar ais fuair Cian Barron. B'in an buille marfach na muice. Mangan agus bhuel lag iarracht ag Mangan. Agus an ceann sin botún déanta aige mar sin. Agus an imirt tosaí ar ais, aisteach, tá Johnny Glynn fós fanta ar an bpáirc. Bill Maher á ghnóthachtáil sin san aer. Déanta go deas ag Maher. Amach fada le Niall Coen. Blocáil déanta ar Niall Coen. Siar a théann siad. Pas deas anseo ag Nua Eabhrach. Coen thall. Spás amach roimhe. Dúirt sé faoi na postaí. Tabharfaidh Coen faoi ach ní dóigh liom go bhfuil sí sin cruinn agus níl. Ceann sin imithe amú. Anois tá Johnny Glynn fágtha páirc na himeartha agus Uimhir a 24, cheapfainn. James Breen as le chéile agus Johnny Glynn, captaen na foirne. Agus an teanna thoscaide sin ceapaim Carrasso. Ach ní bheidh sé Carrasso ag dul suas na céimeanna i gceann cúpla nóiméad agus Corn Nicky Rackard á chrochadh aige. Mar sin, 30 soicind sa mbreis imríonn. Iad arís anseo go Thír Eoghain. Just ní raibh na scóranna a aimsiú sa dara leath. Feall déanta le Séamus Sweeney. Caithfidh an ceann seo a thógáil agus tabharfar isteach an sliotar. Agus Little anois fuair an poc éirice thar ar ais go Péire an t-am sin. Ceann sin na camán a luascadh agus tá sí buailte thar an trasnán ceart go leor. Ag Shane Monroe, cheapfainn. Ach tá nóiméad anois os cionn an chúig nóiméad caite. Agus ab in sin, bhuel tá, tá sin é, tá an fheadóg deireanach séidte agus siad Nua Eabhrach seaimpíní Corn Nicky Rackard na bliana seo. An darna bliain as a chéile corn a dhul siar go Meiriceá agus ar ais go Nua Eabhrach, comhghairdeachas leo, é tuillte go maith acu faoi dheireadh. Ach bhuel, chuaigh sé go snaidhm an rópa agus Tír Eoghain chuile phíosa chomh maith leo. Agus ní minic a bhíonn Alicia Keys dhá chasadh againn anseo i bPáirc an Chrócaigh ach tá tráthnóna. Agus bhuel, tá foireann maith acu, ní aon dabht faoi sin. Agus théis gur bhuaigh siad Corn Lory Meagher na bliana seo caite, Corn Nicky Rackard acu i mbliana agus tiocfaidh siad chun cinn i chéad fada le Corn Chriostóir Uí Rinn. Suimiúil an mbeidh siad ag teacht isteach sa gcluiche leathcheannais sa gcomórtas chomh maith mar anois le cúpla bliain. Ach bhuail siad Maigh Eo an tseachtain seo caite i Longfort agus an ceann is fearr faighte acu ar Thír Eoghain tráthnóna i bPáirc an Chrócaigh. Agus siad Nua Eabhrach curaithe 20 26. Agus mé cinnte, sula dtiocfaidh siad le n-eitleán abhaile arís go ndéanfaidh siad ceiliúradh agus é tuillte go maith acu. Níl sé éasca traenáil a bhíonns ag duine acu gan cluichí dúshláin mórán acu sin, péire d'imir siad i gcaitheamh na bliana. Go leor acu ag déanamh íobairtí móra le dhul ag imirt leis an fhoireann contae. Agus, bhuel, tairbhe agus duais iontach faighte acu tráthnóna. Agus, bhuel, laoch na foirne agus captaen na foirne, Johnny Glynn, an fear a chuaigh as Gaillimh go Bloc go Nua Eabhrac cúpla bliain ó shin agus an darna huair eisean dul suas céimeanna Ardán Uí Ógáin. Sin sé Johnny Glynn thuas ansin agus ag fáil faoi réir an corn seo a ghlacadh agus éistfidh le Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael, Jarlath Burns. Agus captaen Nua Eabhrac Johnny Glynn ag ardú Corn Nicky Rackard ansin ó Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael, Jarlath Burns. Sea, mar sin, captaen buacach Nua Eabhrac, siadsan atá ag ceiliúradh, seaimpíní Chorn Nicky Rackard 2026, comhghairdeachas leo. Sa sór scór eile, d'fhéadfadh cúl a bheith anseo acu má tá an pas cruinn. Tá sí sin buailte agus ba cheart go mbeadh an dara ceann acu agus tá. Agus í faighte ag Darragh Walsh as cuma an aeir. Fuair sé ceann ar thaobh láimhe deise, an ceann seo lena chiotóg. An sí sin ag casadh idir na postaí? Tá sí sin thar an trasnán. Agus Darragh Walsh ard anois. Briseann sí sin go deas go Niall McGarrell. Bhfuil sé in ann an chéad scór a fháil do Thír Eoghain? Ba cheart go mbeadh. Agus tá sí sin thar an trasnán. Scór a bhí ag teastáil ó leaids Thír Eoghain. Caillte aige faoi dhó ach í faighte fós aige. Barron fós ag imeacht leis sa tóir ar chúl ach tógfaidh sé pointe. Tiocfaidh sí trasna. Léite go deas. Bhfuil scór eile anseo ag Darragh Walsh? Darragh buailte thar an trasnán. Sin an-scór ag Darragh. Spás ag Tom O'Meara, tabharfaidh sé faoi na postaí. Tá sí ag taisteal ceart go leor agus bhfuil sí cruinn? Tá sí sin ní haon cruinn, an-scór ar fad ag fear lár páirce. Tá déanta ansin ag Nua Eabhrac agus í faighte ar ais anseo ag Ciarán McGill. McGill go hard agus tá brabach déanta aige. Cúl a aimsiú a chuirfeadh Tír Eoghain chun cinn. McGill, á, déanta go deas aige agus tá Tír Eoghain ag sí chomh fada le Monroe má chasann sé, tá seans ar chúl acu. Tá sí sin thar an trasnán agus an-scór ag Monroe ach ní fhaca sé Ciarán McGill istigh ansin. Seo ag Nua Eabhrac an ceann seo buailte ag Bill Maher agus an bhfuil Bill Maher théis an ceann sin a chur thar an trasnán? Tá! Beirt as Tiobraid Árann le chéile an t-am sin. Glynn istigh, faighte ag Johnny, camán ard, bhfuil sí faighte ag Johnny Glynn, á, maide trasna buailte ag Nua Eabhrac arís, ba cheart go mbeadh cúl acu agus tá! AJ Willis! Johnny. Ceann sin gafa san aer an t-am sin agus déanta go deas. Bhfuil seans anseo ag Cian Barron agus tá scór deas ag Cian Barron. Le Willis an ceann sin a smachtú. Faighte ar ais ag Johnny Glynn. Johnny go hard agus Johnny thar an trasnán. Douglas ag casadh, úsáid a chamán scaoilte go maith ansin, fear Phort Láirge. Ach tá sí sin faighte ag Douglas, a chéad scór den darna leath. Tonto Douglas ag casadh, pas deas aige. Fad le Tom O'Meara. Tom O'Meara go hard thar an trasnán. Scór deas ag Tom O'Meara. Amach i dtreo Monroe. Déanta go maith aige lena lámh. Casadh tá Shane Monroe agus bhfuil cheithre cinn eatarthu. Tá go deimhin. Tá faoi dheireadh. Ní raibh na maoir cúl cinnte. Uait daoine tuairisc nach mbeadh mbeadh Nua Eabhrac b'fhéidir ró-láidir dóibh ach go dtí seo níl. Ach sin scór faighte acu agus an-scór an t-am sin. McNamara. Seo cor cinniúnach i gcluiche ceannais Nicky Rackard. An féidir le Tír Eoghain an darna poc éirice a aimsiú? Is féidir! Urchar an uair seo. An pas sin ró-láidir, pioctha suas an t-am seo ag Cian Barron. Cian Barron chun isteach i dtreo an chúil. Fós ag imirt leis, a lámh amháin istigh sa gcúl ag Cian Barron. Tá coiscéim tógtha aige. Seans anseo acu ag an leathchúlaí láir Fionn Devlin agus í sin seolta aige. Cheithre cinn arís ann. An-chluiche imeartha ag Fionn Devlin. Agus captaen.